Pemerintah Kota Banjarmasin terus memperkuat upaya pengendalian inflasi melalui program edukasi kepada warga. Salah satunya dengan menggelar sosialisasi belanja bijak nang dilaksanakan di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin. Program belanja bijak menjadi langkah nyata pemerintah kota dalam memperkuat ketahanan ekonomi keluarga wan menciptakan pola konsumsi nang lebih berkelanjutan. Pemerintah Kota Banjarmasin terus memperkuat upaya pengendalian inflasi melalui program edukasi kepada warga, salah satunya dengan menggelar sosialisasi belanja bijak yang dilaksanakan di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, baisukan Senin, 24 November 2025. Kegiatan ini diinisiasi Bagian Perekonomian wan Sumber Daya Alam Setda Banjarmasin wan dihadiri seluruh perwakilan kader PKK tingkat kelurahan wan kecamatan se-Banjarmasin. Kepala Bagian Perekonomian wan SDA Banjarmasin, Siani Apriliawati, dalam laporannya menyatakan, ibu rumah tangga memiliki peran strategis dalam menentukan pola konsumsi keluarga. Pengeluaran rumah tangga merupakan komponen besar nang berpengaruh terhadap kondisi harga di pasar. Siani Apriliawati menegaskan, program belanja bijak menjadi langkah nyata pemerintah kota dalam memperkuat ketahanan ekonomi keluarga wan menciptakan pola konsumsi nang lebih berkelanjutan. Ini adalah dalam rangka untuk memberikan edukasi agar kita semua, khususnya masyarakat Kota Banjarmasin yang diwakili oleh ibu-ibu PKK, untuk bisa menjadi konsumen yang cerdas dan terencana dalam berbelanja, sehingga mampu membedakan antara kebutuhan dan keinginan, serta tentunya mengutamakan produk-produk lokal atau UMKM, sehingga berdampak pada mendorong perekonomian di Kota Banjarmasin. Dan tentunya dengan perilaku belanja bijak ini, masyarakat dapat membantu pemerintah Kota Banjarmasin dalam mengendalikan inflasi. Izin kami sampaikan laporan, ada 110 peserta yang mengikuti sosialisasi, di mana terdiri dari pengurus PKK Kota Banjarmasin, se-Banjarmasin ataupun yang mewakili lima kecamatannya. Bapak Ibu. Dan kami juga sekali lagi ucapkan terima kasih kepada Pak Wali dan Ibu juga, Pak Tisna yang sekaligus menjadi narasumber kita juga pada acara sosialisasi ini. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV menyatakan pentingnya penerapan pola belanja nang lebih cerdas, baik secara langsung di pasar maupun melalui platform digital, karena belanja harus didasarkan pada kebutuhan, bukan sekedar keinginan. Menurut Muhammad Yamin, meningkatnya penggunaan platform belanja online perlu disikapi dengan bijak agar warga kada terjebak dalam pola konsumsi impulsif. Melalui gerakan belanja bijak, kada hanya memperkuat stabilitas kemampuan rumah tangga, tetapi jua memberikan dampak terhadap pengendalian inflasi daerah, sekaligus menekan jumlah ratik kemasan nang selawas ini menjadi persoalan lingkungan di Kota Seribu Sungai. Pemerintah Kota Banjarmasin melaksanakan kegiatan sosialisasi terkait belanja yang bijak, ya. Yang ini dihadirin adalah hampir 90% ibu-ibu, ya, terutama ibu PKK di Kota Banjarmasin. Jadi belanja bijak ini bagaimana ibu-ibu di Kota Banjarmasin itu bisa menata dan mengatur belanjanya. Karena boleh dikatakan ibu-ibu rumah tangga ini adalah sebagai manajer, ya, manajernya, ya, dalam menata dan mengatur kebutuhan sehari-hari di rumah tangga. Nah, dalam sosialisasi ini adalah menyampaikan bagaimana kita untuk berdasarkan kebutuhan, ya, berdasarkan kebutuhan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, tapi bukan untuk berdasarkan keinginan. Nah, jadi artinya jangan apa, jangan nafsu, ya, untuk memenuhi kebutuhannya berlebih-lebihan. Nah, jadi memang harus bijak agar bagaimana menata kebutuhannya untuk bisa bersesuaian lah dengan kebutuhan-kebutuhan yang diinginkan. Jadi, supaya tidak terjadi lonjakan-lonjakan harga di Kota Banjarmasin. Karena itu, laksanakannya sosialisasi dan yang pasti, tentu kegiatan ini adalah dampaknya juga untuk menjaga stabilitas, apa namanya, harga di pasaran di Kota Banjarmasin. Itu ya. Muhammad Yamin berharap sosialisasi ini dapat menjadi gerakan bersama di tingkat keluarga hingga kelurahan, sehingga pola konsumsi warga dapat berubah ke arah nang lebih rasional wan efisien.